Mane orai simsena bo. Orai. Mane bisim ko muya tong na. Wow. Ini ekdom marung lainnya. Oh. Kaki asu kola ro. Gano asu kodi. Baik song ko tam rui song ka bo muya bo kaki bo. Orai ke saka ur kata na. Mungkin kaisa saya mana kira sini ke? Tes kayaknya gini tes. Wah, bo. Norok bo sawi bo hayeng jak norok bo orai rok ma sa kana di ko. Sini bo ti prasarok ni siri siti yo ba kino bolong halong rogo phalai kyang sam khlai kyang ke muya phai ko na hadi orai rok rui sala yu saka ho. Ekdom mungtui khlai ki. Om first class ngai norok size nai di mangso tamo puhan tamo o puhan no pura cheni ma thangba kya na hari o mui rok busu favorite obo kuno sar bu kurui mung sapun sar kuri ro ingkana nya di ekdom obo herok sa khang de ha ni bagi ekdom ka gang sengene ka no norok la tani bagi ro phaimeni Ko tam sam khai bagan nó khóc lại giác tay có bagan hogo tam bagan hogo lo bagan nó khóc lại cha robot bagan busu grok robot bang ro katinnya sih orang 200 kan dushara shro ke bolong mane tini pada paino je hong mani ke tini payan ni bekada khai jonggo tini payene nor khorob se goro tini hok nero jeng orang kha ko sarjana khai jonggo ang beki pa jona ke ka boda hok mani phayro gai han nai tong na han phayu nai tong ni ke mane norok jerabar je hok mani abo tini da prothom norok hok abo agi bo hogo emne raj tong abo baksa raja ya taklai baksa kayo agi baksa kayo seven baksa kayo gai mano hok lai te ko taklai kai mani no humi tong hatana hongoi jong humi hok lai je norok je oro rabar je hok lai mani oro koiso tarok tong naro emno rajak ya bai ratu tui rok bai ako bai ontoto 1500 hoite 1600 rok kau no sabuni kalai abo abo ngakai sini nipini dini rabar bagan ini labar bagan no sing kini hoglanya ni paceta boto kaisa media hai ka ba kaisa reporter sengi tong na bin channel bo tongo mane bini abo rabar bagan ro bo tong hani na labar bagan no botongo kini ni bung ke an bung gagai di blok Mardep iko tabuk dipot ni maisha lainnya ni nalekcha tabuk pula chinai ekdom muya bai na hari kalar se busung nai thogui tong kha je berma roi motom sai tong kha je orai rumani bai genarok boba hayeng jaka tini ni je video no norok bolong halong ni muya rok phailai je orai rok bai chaui norok saksa suk nai nai pidi genom ni deha rok norok ni je sak rok busuk jorotui mani poripoton hayeng no tai kisisa mane tai mas kaisa 2 mas rok tai kisisa aram nangena haima tum sorry hamya rok kono sakha hangke omuya rok bai tai kisa sak tong thogna haima tum gulu korok norok chainai pidi norok oba kino phayei ini ni belai kino kaham na hadi oro lai rok tan jak bolong ni ko rabar ol toro ralo jak obo rabar bagan kotorma rabar bagan ku sutor obo yang boundary rilak yang ko hokma jaga bo iko yang hok lai tong lai yang hok lai